Saludi e beni benius a Trassas. Oi amostaus cumenti si podit fai una basi perfetta de belletus. Valentina cumentzat a si ponni unu produtu po mantenni is belletus a longu e beni in sa cara e a su metessi tempus idratat sa peddi, ddu passat beni beni in totu sa cara po ddu fai assorbì beni e aguantai su sa cara beni asciuta. Immoi Valentina ita fait? Si ponit unu unu produtu in basciu de is ogus, custu puru serbit a aguantai a longu su belletu, cun d'unu cun d'unu arrogu 'e cotoni ddu ddu tamponat beni beni de manera chi si spratzinit in basciu de s'ogu partendi de su centru a s'angulu, ndi ponit unu pagu in sa parti de susu puru, circat de amontai beni is umbras chi funt in s'angulu de s'ogu acanta 'e su nasu e cun sa spugnetedda ddu spratzinat sempri a corpiteddus legerus legerus, ddu spratzinat beni in totu sa sa prabarista de s'ogu, passat a s'ogu de s'atru costau, ddu ponit pichetendi ligera ligera in basciu de s'ogu e cun sa spugnetedda ddu spratzinat beni beni de manera de ndi bogai is umbras in basciu de s'ogu. Sa calidadi de de basi chi tocat a ponni in basciu de s'umbra est dipendit de su colori de is ogheras chi teneus. Moi Valentina est ponendi e curregendi sempri s'umbra de s'ogu in pitzus de sa de s'ossu de s'ogu de manera chi is umbras si ndi andint e s'ogu si potzat amostai in totu sa bellesa sua. Ddu podeis imperai, immoi Valentina si ponit unu pagheddu de de tinta de fundu chi serbit sempri po donai unu unu colori nareus unicu a sa carri de sa cara Pigat su pinzellu e cumintzat a ddu spartzinai partendi de su nasu facias a foras, nareus a s'atacadura de s'origa. Ddu passat beni in basciu de s'ogu, in totu s'ossu de sa trempa, aici chi no si biant is istacus de colori cumenti eus currigiu sa is umbras de s'ogu. E custa custu produtu serbit a donai serbit a no fai biri is atacus de colori sia in sa cara, bieus chi Valentina immoi est passendiddu beni, siat in sa brabita chi est sa parti in basciu de is lavrus, immoi cun d'una spunetedda Est passendiddu beni in sa sedda de su nasu, in s'ossu de is trempas, intra murrus e nasu e in sa brabitedda, eus a nai s'ossu chi est in basciu de is lavrus. Ddu passaus beni beni in totu sa cara, sempri a cropiteddus ligerus ligerus, no depeus no ddu depeus spratzinai nareus a forti. Immoi su produtu est beni passau in totu sa cara e podeus biri chi sa luxi est uniformi in totu sa cara de Valentina. Immoi Valentina passat a donai unus cantu puntus de luxi a sa cara e a donai volumini. Cumintzat ponendi su curregidori chi at usau antis po is ogus, ndi ponit una una cantidadi pitica cun unu pinzellu e cun sa spugnetedda ddu spratzinat beni beni. Cumintzat in s'ossu de sa trempa de. Cumentzaus, andaus sempri de sa parti de mesu de sa cara facias a foras, a una parti a s'atra e bideus ca passaus a ndi bogai is puntus de umbra chi separant is ogus de de s'ossu de sa trempa. E sa cara de Valentina tenit unu volumi prus armoniosu podeus nai. Sempri cun sa spugnetedda donendi corpiteddus, un'orta chi est beni beni spratzinau, andaus a ddu passai puru in s'atacadura de su nasu, innui acabat s'ossu de sa trempa. E bideus ca sa luxi est prus uniformi, sempri cun sa spugnetedda donaus corpiteddus ligerus e ddu poneus in una parti e in s'atra, sighendi is umbras chi si formant in su nasu, aici chi su nasu siat perfetamenti cun su matessi colori de sa cara. Sempri cun sa spugnetedda ddu spratzinat beni beni, andendi a a s'acostai a su produtu chi at postu antis in basciu de de is ogus po amontai is ogheras e arribat fintzas a su labru de pitzus. Immoi ndi pigat un'atra cantidadi e ddu ponit in basciu de sa brabita, giustu innui si ndi pesat s'ossu de sa cara e abarrat sa furriada de su lavru de basciu, boghendindi de cui puru is umbras. Immoi ndi ponit unu pagheddu in sa sedda de su nasu, aici chi ingui puru sa luxi siat uniformi cun su restu de sa cara e cun sa spugnetedda ddu spratzinat cun tochiteddus lèbius lèbius. Un'atru pagheddu ddu ponit in mesu de sa fronti, in s'umbra chi si format innui s'ossu tenit cumenti a unu fossu, aici chi teneus arrugas de spressada po nai, ndi ddus bogaus ponendi unu pagheddu de luxi. E immoi sa parti centrali de sa fronti tenit sa matessi luxi e colori de sa cara. Chi teneus umbras in is ladus de sa de sa fronti in cussas chi funt is memorias, ingui puru poneus una cantidadi de produtu cun su pinzellu e cun sa spugnetedda spratzinaus e uniformaus. Immoi, po acabai su colori de carri cun d'unu pagheddu de cipria, fissaus totu su chi eus fatu ponendi, fendi resaltai is ossus de is trempas, sa fronti e donaus unu pagheddu de umbra a s'ossu de is trempas. Immoi totu su produtu est fissau in sa cara e teneus is umbras regularis in sa cara. Podeus nai ca immoi seus listus po po si fai sa trassa de sa dì, unu trucu e unu belletu ligeru de podi imperai dogna dì. Bideus chi Valentina est ponendisì unu unu pagheddu de umbrita in is in s'ossu de sa de is trempas po po ndi fai bessì a foras unu pagheddu s'ossu po donai forma a sa cara e dda dda spratzinaus beni beni andendi de su centru de sa cara a s'origa e de sa parti bascia a sa parti a sa parti alta Fendi beni atentzioni a a dda spratzinai in s'atacadura de is pilus, no depit abarrai unu sinnu netu ma depit parri ca teneus un'umbra ligera ligera naturali. Ddu feus in una parti e in s'atra. Valentina nd'at pigau meda e ndi dd'at bogau po no tenni tropu produtu in su pinzellu e andat a fai sa s'atra trempa. Partit sempri de su centru de sa de sa cara e andat faci a s'origa, ligera ligera, ddu spratzinat beni beni e donat unu colori dorau, podeus nai, color'e terra dorada, aici chi sa carri tengat unu coloriu uniformi. Immoi cun d'unu lapis colori de castangia Valentina fait unus cantu puntiteddus in sa prabarista, in sa parti mobili nareus de s'ogu, partendi de de sa parti de su nasu andendi facias a a s'origa, ligera ligera, non feus una linea bera ma feus unus cantu unas cantu linetas ligeras ligeras. Immoi cun unu pinzellu Spartzinat beni beni su lapis chi at postu, de manera chi non siat forti, ddu passat de de sa parti interna de s'ogu facias a foras, de manera chi siat beni spartzinau, ddu feus su matessi ddu feus in s'atru ogu, sempri partendi de sa de s'angulu de s'ogu a foras. Ddu spartzinaus beni beni cun unu pinzellu piticu, de manera chi siat cumenti una un'umbra ligera. Ddu spartzinaus beni, sena ndi bogai tropu colori, ma chi siat beni amesturau cun su restu de de sa carri e passaus Ponit cun d'una cun d'unu lapis de colori marroni o colori de castangia cumenti a su a su lapis chi eus postu antis, ndi poneus unu pagu in s'angulu de s'ogu, feus una un'umbra ligera ligera po donai po donai profundidadi a s'ogu e ddu spartzinaus beni chi s'amesturit a is produtus chi eus postu antis. Depit donai simplementi un'umbrita ligera ligera in s'angulu de sa prabarista. Ddu feus beni beni, chi no abarrit ne liquidu e ne su colori abarrit in partis grussas. Cun su pinzellu feus meda, donaus a cura a ddu ponni beni beni e passaus a fai su matessi in s'atru ogu. Poneus una cantidadi de colori, colori de castangia, e cun su pinzellu piticheddu ddu passaus innui sa prabarista s'aciungit a s'ossu de s'ogu, andaus a ddu spartzinai beni beni e bideus chi s'ogu de custa manera pigat profundidadi e sa mirada puru est diferenti. Su colori chi Valentina at imperau s'ammentat unu pagu su colori de is ogus suus e bideus chi ddi donat veramenti. Immoi Valentina pigat un'umbrita de sa matessi tonalidadi e dda passat in totu sa prabarista, partendi sempri de s'angulu de s'ogu, passat in pitzus de su lapis de colori e in totu sa prabarista. Ndi pigat una cantidadi po un'ogu e una cantidadi po s'atru, passat in sa parti mobili de sa de s'ogu, ddu spratzinat beni beni de de sa parti de aintru de s'ogu a foras cun su pinzellu e bideus chi su colori de is ogus de is prabaristas e su belletu chi at postu immoi podeus nai chi est su matessi in un'ogu e in s'atru. Immoi Valentina pigat unu colori, no, unu colori prus craru e fait un'umbra intre sa parti de basciu de sa de s'ogu e sa parti de pitzus, andat a marcai beni, nareus, sa linea chi separat is duas partis. Cun un'umbrita de colori callenti, coloris de terra, e cun su pinzellu dda spratzinat ancora mellus. Feus custu in in d'un'ogu e in s'atru, donendi profundidadi a sa mirada e a s'ogu. Immoi po donai cun su pinzellu bieus chi Valentina fait una unus cantu unas cantu movidas in tundu po spratzinai beni su colori E po donai prus contrastu a su belletu pigat un'umbrita crara e dda ponit in sa parti mobili de s'ogu, gasi chi s'umbra chi at postu po separai is duas partis siat prus resaltada e s'ogu sigat pighendi espressada, sempri cun custu movimentu in tundu, ddu spartzinat beni beni in una parti e in s'atra. Immoi pigat unu colori craru e ddu ponit in sa aintru de s'ogu, unu lapis de colori, si podit imperai su colori de terra segundu is preferentzias chi teneus o su nieddu, mancai Valentina apat imperau unu colori de castangiu scuru, e immoi Valentina pigat sa sa crema, su mascara, sa crema po is pibiristas e passat a si ddu ponni partendi de sa basi de is pibiristas facias a susu, cumenti petonendiddas, tirat in totu sa longaria de sa pibirista e ddas petonat beni beni, gasi chi sa crema si potzat spratzinai beni in is pibiristas, sena si s'apoddai s'una cun s'atera, e passat a petonai is supracillus, ddus petonat beni e ponit in pitzus, eccu, petonaus totu e duus is sopracillus e cun una cun su cun su fissadori passaus a pitzus po po chi su belletu abarrit in su logu suu Duranti totu sa dì ddas petonaus beni beni, gasi chi si potzant separai s'una cun s'atera. Immoi passaus a si ponni unu fard, una cipria colori arrosa po fissai su belletu chi eus postu antis e po donai ancora unu pagheddu prus de profundidadi a is ossus de is trempas. E po ndi resaltai unu pagheddu su colori de sa carri e su colori de arrosa nareus chi abarrat beni meda in is coloris chi Valentina at iscerau po custu trucu de dì. Immoi passaus a is murrus, Valentina imperat unu lapis de colori de sa carri chi no si stachit meda de su colori de is lavrus nostus e andat a donai sa forma simplementi de is lavrus suus, Valentina tenit lavrus lavrus beni disignaus, no tenit abisongiu de ddus amanniai, andat a passai unu colori lebiu lebiu in giru de is lavrus, ddu spratzinat unu pagheddu e a pitzus Valentina andat a ci ponni un'arrubieddu de luxi, aici chi is lavrus tengant una bella pinta luxenti e però no tengant unu colori forti chi no andat beni po su, nareus, po po is belletus de dì, de dì no no andaus a si ponni coloris fuscus in is lavrus, custu est su colori perfetu po su belletu chi Valentina at imperau oi. E Valentina est pronta po andai a passillai a de dì.